Shooter ng Pinas, Mang Jun. Magaling na. Swerte pa. merienda. Tamaan. Ha? Mabalin. Mabalin. Talo. 4K na rin po talo. Ha? Talo po 4K. Game 12, Mang Jun win, 9-3.